Felly, ddoe, nes I roi hwn mas yn y bore, achos nes I fynd I weld Candelas, Ngwyl Fach y Fro, wythnos cyn wythnos diwetha. Ac wnaethon nhw suggestio bod e'n syniad cool I fi tynnu llun ohonyn nhw gyd achos nes I llun o osian ar ôl wneud gweithdy ukulele gyda fe yn yr Eisteddfod. So, mae gen I bach o amser nawr, maen nhw'n wneud tafwyl ar ddydd Sul. Felly, yeah. Mae pobl yn anffodus eisiau rhywbeth semi-realistig, bydd yn well gen I wneud cartoon, ond gyda fi dau syniad gwahanol. Wel, ddim hollol gwahanol, ond tebyg-ish. So yeah, ond yn gyntaf fi'n mynd I wneud bara brith. Pwy sy'n off I cael te gyda sugar a raisins. Na, ond seriously, mae'n orogli fel bara brith yn barod. Literally just te, raisins, sugar. Felly fi'n dechrau fe nawr. Yn anffodus fi'n mynd I angen tynnu CD yellow card fi mas. Achos fi'n mynd I trio seilio'r llun ar lyrics Candelas. So, ddim bod fi ddim eisiau gwrando ar Candelas, ond fi ddim wedi gorffen gwrando ar yellow card. So fi'n dechrau fyna gyda osian yn y canol. Sy'n siŵr pa bod fi eisiau cael nhw mewn eto. Falle Thomas o Griffith fyna, wedyn Lewis ac Ifan fyna, sy'n gwybod. Ond A2 mae'n boeth heddi, mae'n actually boeth fach tu fas na tu fewn. Fi yn bwyta hufen ia, mae di toddi yn eitha gyflym. Ond mae yno reference image ar Instagram ar gyfer y llun. Nawr, fi wedi dechrau wneud e'n barod. Dyna gyd sydd gyda fi ar hyn o bryd. Fi'n gobeithio trio wneud e'n eitha gyflym, achos bod fi'n mynd I wneud e mewn beiro. A fi eisiau cael e wedi wneud erbyn dydd Sul ideally. So mae'n dda. Maen nhw'n chwarae ar raglen Lisa Gwyl heno, so fi'n edrych ymlaen heno. Yeah. So fi wedi rhoi nhw gyd mas fyna. Mae angen I fi wneud y gwynebau nawr. Nes I yn osian neithiwr. Yn trio cofio pam. Fi'n meddwl oedd fi'n mynd I wneud y llun gan wneud fel basically pob un ohonyn nhw fel one by one. Ond wedyn nes I newid meddwl fi. Fel part of the way through. Felly so yn meddwl bod fi'n mynd I wneud fel time-lapse fan hyn, sa'n gwybod. Mae bach o faff I fod yn honest. Ond yeah. Mae gen I fel beiros mewn fel pob lliw. Felly fi'n mynd I wneud e gyd mewn beiro. A fi'n mynd I roi geiriau Candelas trwy gydol yr holl beth. A fi'n meddwl fi'n mynd I cuddio nhw ychydig, ond fel dim digon bod ti ddim yn gallu gweld y geiriau achos fi eisiau pobl I gallu ffeindio nhw. Fi'n arfer wneud stuff fel pan fi'n 15, a sa I wedi wneud rhywbeth fel hwn ers tipyn bach. Fi'n hoffi wneud fi'n hoffi wneud lluniau o bandiau sy'n
gallu ti edrych ar y llun a mae'n teimlo'n fel bod e'n perthyn i'r gerddoriaeth hefyd. So, I mean, fel llun cyntaf fi o Calan, yeah. Mae'r the blocking ddim yn dda iawn. Well, actually, oedd hwnna'n okay. Oedd y poses yn a bit off o ran perspective a stuff. Mae hwnna'n teimlo'n well. Oedd ail llun fi o Calan yn well hefyd, heblaw am y corff Sam yn edrych bach yn awkward. So, obviously, tro nesaf fi'n neud llun ohonyn nhw, bydd hwnna'n improvement fi'n neud. Fel y ffordd oedd e'n eistedd yn edrych yn anaturiol iawn. Nes i ddim defnyddio reference ar gyfer e. So I defnyddio reference fan hyn really chwaith. Fi edrych ar lluniau gwahanol i weld fel pa fath o taldra sydd fel height differences a stuff. Mae actually fel loads o lyrics gyda nhw'n siarad am pethau fi'n actually gallu cynrychioli yn y llun. So, mae hwnna'n dda iawn. Achos weithiau mae just geiriau ti ddim yn gallu materialise o mewn ffordd gweledol. Ond mae'r ffordd nhw'n ysgrifennu cynnig yn eithaf visual, fi'n meddwl. So, mae hwnna'n actually neud yn haws. So, newydd gorffen yr outline. Gen i daigi bach yn gwylio fi'n bwyta pizza. Cookie a Dennis. Roedd 2 pen glas ac 1 du arall, ond sa'n gwybod ble mynd i'n mynd, ond mynd digon hawdd jyst ffeindio rai arall i defnyddio. So, okay, so bron yn gorffen y nawr. Es i fe i Tafwyl dros y penwythnos. Fi'n credu bod nhw gyd wedi gweld heblaw am Ifan. Yna fi'n mynd i trio orffen nawr. Nes i orffen y Llun Candelas neithiwr a rhoi ar Twitter ac Instagram a popeth. Nhw gyd yn hoffi e, so mae hwnna'n dda. Nes i ddangos ei nhw yn Tafwyl hefyd ac nhw'n hoffi e cyn oedd wedi cael ei gorffen. Ei orffen, sa'n gwybod beth yw llun yn grywydd neu benywaidd, ond fi defnyddio 2 opsiwn fyna. Just rhag ofyn, cover all bases.